Puilano chini media rokno belai khe phung kaham yapharo, hwnkhe tei chini takhuk tei bukhuk Tripura hasteni joto lukurok je tini no press briefing nai tongnai tei khwnai tongnai rokno tini khulumung tei chibai yapharo. Tini chwng oro press conference khaina nangkha, tamni hwnba norok jotono khana kana miyao Dosramo Tipra Mothani aro meeting wngwi tongphuru, a jaga thang buini bodolni borok aro thangwi chini tangkrak tai chini candidate Ganesh Debbarma, tai aro tongo Ranjit Debbarma tongo, tai aro tongo chini Suren Debbarma tongo, tai aro chini a kamini borok, tai a amchaini borok jotono pal khai tongo. Kaham kwrwng khai meeting khlai tongma jagao thangwi buini bodolrok thangwi aro chini borokno attack khaikha. Ang obono tini sana muchungo, abo ahai khe attack wngmani, abono chwng Tipra Motharok strongly chwng bono condemn selangkha, aboni bagwino chwng tini oro press briefing o ma phaikha. Tamoni hwnba chwng jotono sai mano, tini chwng dophano hamjago, hano hamjago hwnwi chwng chiri khoklai tongo. Obo ahai khe takhukno takhuk bulai, takhukno takhuk yakung swbai, takhukno takhuk gula ri bai kogwi, twi rok bai kogwi, gari rok bokhogwi, abono dophano hamjakmani. Aboni bagwi tini chwng Tipra Motha chwng appeal khaio je chini Tipra Mothani chwrairokno tei chini Tipra Mothani leaderrokno chwng sob somoi peaceful, khakchangma twi, hamjakma twi chwng samung khaio. Chwng violent no believe khaya, chwng non violent way khe chwng chini Motha chwng samung tang tongo. O peaceful meeting khlai tongo jagao, jeta buino bodolrok phai obo hai khe attack khaimani, nijini takhukno no, nijini bukhukno no attack khaimani, nijini leader no no attack khaimani, abono chwng belai khe Tipra Motha selangkha, selangmani bagwi chwng tini ao tini press briefing ma phaikha. Aboni bagwino chwng belai khe strongly condemn khaio. Tai chini law and order chini state government no chwng appeal khaio, jeta obo ahai tai gothona wngya twi, obo ahai patimung wngya twi, tai tini chini leader ni Ganesh ni je gari swbaijakmani, tai chini Ranjit ni gari swbaijakmani, chini takhuk Suren ni gari swbaijakmani, tai kwbangma a kamio habwi nok bisingo habwi dogarok, nokni manwirok swkakmani, swbaimani, aborokno chwng belai khe strongly condemn khaio. Aboni bagwi chwng Government of Tripura no chwng urge khaio, jeta abo ahai je patimung khlainairokno doti dotino romwi borokno as per law action nana wngthu. Tai chwng aboni yagulo bo chwng nukha horo chini aro je Tipra Motha no support khai tongnairokni dugan rogo habwi a jagao borok dugan manwirokno segwi khogwi abo hai khe twlang thangkha, tei plus dugan rokno bokhogwi tei bui bo kwlang thangkha. Abono chwng belai khe selangkha. Aboni bagwino chwng tini haino hai appeal ma khaio chini takhuk tei bukhukrokno, dophano hamjakha hwnkha kai bahai khe o takhukno bo bui man, o takhukno bo tir kogwi man, o takhukno bo bahai khe gula ri bai kogwi man. Chwng tini Tipra Motharok swngo, chini public, chini state, Tripura hasteni borokno chwng ma swngo. Chwng sai mano, dal bidal democratic system o, democracy system o chwng andolon khai mano, chwng different political view, ideology tongo, chwng political party khlai mano. Haya je ang ani political party simi no oro ma tongnai, tai alka bodol tongmaya hwnwi obo hai khe attack khaima, obo rok khe belai khe chaya. Ha, abo belai khe chaya, abo ain ni bairo thango, sep sam ni bairo thango, aboni bagwino chwng belai khe selangkha, chwng aboni bagwino immediately a je patimung jagao thangwi obo hai khe tir rok bai, badukhung rok bai, gulari rok bai je kogwi dukhu ma rwmani, tai chini candidate Ganesh Debbarma ni driver no yakung swbai rwmani, aborokno jotono justice rwna wngthu, tai je perpetrator je khlainai rokno dotino romwi borokno punishment rwna wngthu hwnwi chwng kobogo chini law and order je nai tongnai chini Chief Minister of Tripura no chwng ma koyo, chwng urge khayo, jeta omo immediately action najana wngthu. Tai chwng obo bo koyo, jeta chini je bodol rok chwngno Tipra Motha no attack khainai, norokno bo ang appeal khaio tei onurodh khaio, obo hai khe selengma sisa rajniti no twiwi takhuk tei takhukno attack rok ta khlai laidi. Abo hai khe message rohordi, borok bujiya wng tongkha kakai, no, borokni leader rok borokno message rohorna nango, borokni leader rok borokno sana nango, ahai khe ta bulaidi hinwi. Chwng to nukha miya bubagra jokhon ta khna kakai no bo kaisa audio record khaiwi bo social media o bo rohorkha jeta chwng kaisa no kaisa ta nasilidi, kaisa no kaisa ta jolidi, kaisa no kaisa no leader ni against o chwng silchawi kok rok ta sadi hinwi bo srai srai khe sakha, peace and harmony no maintain khaiwi o democratic form mo, o system o chwng joto party no kaham khai chwng rajniti khainani chini abo odhikar tongo, abo hai khe kaham khe khai chwng thangmalaini twi chwng koio. Aboni bagwino bubagrani je a koktwmno je khwnai tongnairok, kiba je party mungo je baithang tongwi obo hai khe khlainairok, norokno bo ang koio, khwnadi, chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk wala laiwi abo kunu dino hamlai glak. Tai obo hai khe kakai je nokni ideology tongmani, dophano hamjago, hano hamjago, hani bagwi samung khaio. Ang le chwng le Tipra Mothano nukjago je a jaga je obo hai khainai rok le dophano bo hamjakya, hano bo hamjakya. Aboni bagwino bo bini takhuk tei bini bukhukno bo attack khai mano, tai bini takhuk tei bini bukhukni nok rokno bo borok attack khai dogan rok sok sawi ako khai mano. Aboni bagwino chwng belai khe haino hai lastly ang strongly chwng condemn ma khaio abono twi. Belai hambai. Dada, kaisa swngmung kisa tongo, FIR rok khaijak? FIR rok miya horo borok a je candidate rok je leader rok borok aro khai akwi phailaina kok, haiphano ta phano sok paiya kho, karon borok malkhung rok kwrwi kha, borok malkhung rok attack khaijagwi bokhokjagwi akujak paikhe borok chalogwi phaimali, aboni bagwi chwng borokno naisingwi tongo. Tei kaisa swngmung, a jaga je Maharaja Bir Bikramni mankhung rok kisa swkakjak hinwi khnamani, abo khe bwswk jora? Abo ang thaijak pok thangkhe sanani, abo khe belai khe kubui no, chini tini oro wngkha picture tongo je bahai khe borok Maharaja ni je wngkha sampli no, mukti no borok bahai khe borok attack khai borok bukung rok je bokhorok rok swkagwi rwkha. Hwnkhe obono ang tini sana muchungo, nijini raja no se borok obo hai khe swkagwi mano hwnkha kakai, kogwi swkagwi mano hwnkha kai, hwnkhe khe borok khe dophano hamjaknai? Borok khe dophano hamjaknai borok da? Borok khe hano hamjaknai borok da? Hwnkhe aboni bagwino chwng nugo je oro bahai khe borok bahai khe kogwi, bahai khe wngkogwi bwtharkha. Chwng age hwnlaio, chwng CAB ni andolon khai phuru, tei aro wngkha police rok TSR rok kogwi swkakmani se chwng bwswk dukho nanglai tong. Tini le ani borok se, ani borok se ani raja no attack khaio, hwnkhe abo biyang thangwi sogwi kha. Bahai khe abo selengma sisa wngkha. Je nai tongnairok ang nono koi uansugwi naidi, bujiwi naidi, o takhukrok tamo wnglai tonglai.